Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутском сямен, кутском валтӥсез бордысен. Граждан продукци поттыны кутскозы Ижкарысь азьвыл 300-тӥ производство нимаськись интыын. Татын индустри технопарк кылдытозы. Эштосъёс мылокыдо пырисько гурт улонэз умоятонэ. Можга ёросысь «Родина» возёс улӥсьёсызлы юрттӥз сюресъёсын но, хоккеен шудон интыен но. Выжы калыкъёслэн дано адямиосыныз тодматскон, пӧртэм кылъёсын кылбуръёсты лыдӟон Удьядиын анай кыллэсь нуналзэ арня ӵоже пусъёзы. Туннэ Россиын студент отрядъёслэсь нуналзэс пусъё. Удмуртиын та движение 200-лэсь ятыр егитъёсты огазея. 15 ар талэсь азьло юрт ӝутӥсь подрядчиклы оскиськем 48 улосчиосмы матысь дыре выль улонни басьтозы. Панаскинъёс 15 ар ӵоже корка пыронзэс возьмазы. 2007-тӥ арын ӝутӥськись юртын квартира басьтыны малпазы. Уксёзэс сётӥзы, но подрядчик ужез ӧз вормы. Соослы но мукет дольщикъёслы юрттэ 2014-тӥ арын кутэм элькун программа. Соя Ижкарын корка пуктыны музъем басьтӥсь застройщик кӧня ке квартираоссэ пӧям дольщикъёслы висъя. Та вакыт программае пырисько ни ваньмаз сямен бадӟым лэсьтӥськон фирмаос. Озьы сизьым ар куспын выль улонниос басьтыны быгатӥз 151 адями. Туэ квартираос висъяськозы на эшшо 120-езлы. Граждан продукци поттыны кутскозы Ижкарысь азьвыл 300-тӥ производство нимаськись интыын. Та огъетын уж 90-тӥ аръёсы дугдэмын вал. Нош та вакыт выльдон ужъёс пумаз вуо ини. Ижкарысь электромеханикая «Купол» завод 15 гектар вылын интыяськем 100 сюрс квадрат метръем огъетэз басьтӥз. 2024-тӥ арозь предприятие 3 миллиард манет тыр выльдон ужъёс ортчытыны чакла. Бӧрысь завод татчы вань граждан продукци поттонзэ выжтоз. Но инты туж трос, соин ик ог 50 процентсэ сётыны чакламын мукет предприятиослы. Ӵапак соос ӵошен индустри технопарк кылдытозы. Таӵе инлык басьтэмын луиз ке, субсидиос вуыны быгатозы федерал центрысь но, пусйиз элькунлэн тӧроез. Озьы ик ватсаз: Удмуртия понна та пайдаё ӵектос, со 1 сюрс пала выль ужан интыос но 2 миллиард котыр вытъёс. Мы будем, конечно же, вкладываться в инфраструктуру вне парка. Это подъездные дороги, тротуары, ну, собственно, та логистическая инфраструктура, которая служит людям, потому что 1100 человек должны приезжать, пользоваться транспортом, общественным транспортом и так далее. Ну и поскольку продукция, имеется в виду гражданская продукция, МЗ «Купол» находится в моём личном портфеле клиентском, то, конечно, будем всё то, что будет здесь производиться, активно продвигать. Удмуртиын гурт школаосын ужаны мылкыд карись дышетӥсьёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутскизы. Туэ «Земский учитель» федерал программая миллион манет юрттэт басьтыны быгатозы 13 педагогъёс. Федерал выплатаез басьтӥсьёслы куриськонъёс ӧз воштӥське, куриськонъёсты ыстэмъёс конкурс пыр ортчозы. Но вожвылъяськонэ ватсаса куронъёсты пыртыны быгатэ котькуд улос. Во-первых, дали небольшой бонус в баллах для молодых специалистов. Те, кто закончили 3 года назад и менее, то есть им добавляется плюс 5 баллов, когда идёт рейтингование. Затем, если человек переезжает из села в село, наоборот, минус баллы по Удмуртской Республике. Если человек переезжает к нам за 200 километров и более, большое количество баллов добавляется. Куриськонъёсты кутозы 15-тӥ оштолэзёзь. Тодады вайтом, мийым «Земский учитель» программая гурт школаосы 14 дышетӥсьёс вуизы. Но кулэяськон али но бадӟым. Котькуд сямен шаерысь ёросын уг тырмо математикая, физикая, биология но кунсьӧр кылъёсъя дышетӥсьёс. Россиысь калыкъёслэн анай кылъёссы нимо акци ялӥз Россиысь просвещения министерство. Отчы пыриськон понна анай кылын улон интыед, семьяед но историысь тодмо учыр сярысь кылбур лыдӟыса видео гожтоно. Сое мерлыко герӟетъёсысь азбаме интыяно. Ужрад сӥземын 21-тӥ тулыспалэ пусйиськись анай кыллэн калык куспо нуналэзлы. Нош Кияса ёросысь Удьяди школаын анай кыллы быдэс арня сӥземын. Чузъяське пор кырӟан. Кияса ёросысь Удьяди школаын туннэ та выжыысь егитъёсын пумиськон ортче. Ас школаяз эшъёсыныз ӵош лыктӥз Кристина Попова. Нылаш артысь Унур-Киясова пор гуртын вордӥськиз но будӥз, дышетскиз удмурт гуртын, Удьядиын. Озьы ке но Кристина ӧз ӟучомы. Пор кылзэ ӟеч тодэ. Это всё пошло, наверное, с детства. Родители разговаривали на марийском языке, ну, постоянно, то есть. К бабушке, получается, ездила в деревню, в Агрызский район. И оттуда, наверное, это всё сохранилось. А в 2015 году познакомилась с активистами как раз Союза марийской молодёжи. Они приезжали к нам на Семык, республиканский праздник. И оттуда уже пошло более глубокое знакомство с этой организацией. И, ну, я здесь председателем теперь стала. Отысен ик пуромиз Кристина Поповалэн пор лулчеберетэн мургес тунсыкъяськонэз. Куд-ог удмурт нылпиослы адӟем карымон. Котькуд ар тыршиськомы та мероприятиосты ортчытыны. Анай кыллэн нуналэз, День родных языков шуиськомы, тӥляд со. Тӥ тодыны кулэ асьтэлэсь кылдэ шуыса вераны тыршиськомы, мед тодозы. Тани удмурт нылпиос но, удмурт семьяын будыса но ӟуч кылын верасько ук. Садикын ӟуч кылын верасько, школае лыкто, эшъёсынызы ӟуч кылын вераськыны тыршо. А нош бадӟым будэм беразы собере шуо анай-атайёслы: а малы мон ӧй дышетэлы удмурт кыллы? Удмуртлык сярысь Удьяди школаысь дышетӥсьёс кыл вылын гинэ уг верало. Юри анай кылъёслэн нуналзылы шуыса удмурт шӧмо дэремъёс вуризы. Милям кык дышетӥсьёсмы малпазы вал асьсэ понна мынӥллям. Собере милемлы веразы но, ми шуим, милям но потэ, ми татчы команда люкаським но и мастерез ӧтим. Ваньмыз паймизы, нылпиос но, дышетӥсьёс но, мукет сотрудникъёсмы но, туж чебер, бергаса но утчам, тазьы но, озьы но адӟытӥським. Туж чебер, туж тузи, шуизы. Та выллем дэремъёсын дышетӥсьёс азьланяз но гардеробзэс тырмытыны малпало. Нимысьтыз нуналъёсы гинэ ӧвӧл, котькуд нунал но школае таӵе дэремъёсын ветлозы. Быръи сыӵезэ, кудӥз монэ возьматоз шуыса. Соин мыным потэ, туж дэреме мугоръя луиз шуыса, туж кельшиз. Вераны кулэ, Ирина Мазитова ӧнерезъя удмурт, финн кылъёсъя дышетӥсь. Анай кылъёслэн нуналзылы сӥзем арняын солы но инты висъямын. Финн лулчеберетэн, шудонъёсын, йылолъёсын тодматоз. Со сяна, туннэ Александр Баймурзинэн пумиськон чакламын, нош ӵуказе пӧртэм кылъёсын кылбуръёс чузъяськозы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». 16 аресозь нылпиосты билет понна коньдон тырмытэзы понна мерлыко транспортысь поттыны уз яра. Та пумысен катэ воштонъёс пыртэмын Кун Думаын. Депутатъёс пусъё: пиналэз транспортысь поттон тазалыкезлы но улонэзлы кышкытлык вае. Но вераны кулэ, транспортын нылпи анай-атаеныз, песянай-песятаеныз мынэ ке но, билет понна дун уг тыры ке, соосты ӵошен потыны курозы. 1-тӥ южтолэзьысен воштӥсько техосмотръя куронъёс. Со герӟаськемын автомашинаез эскеронъя пӧечи картаослэн лыдзы будэмен. Табере техосмотрез ортчись автомашинаез одно ик туспуктыны кулэ луоз, фотографиын пусйиськоз эскерон ортчытӥсь сервислэн интыез. Ваньмыз та ивор но ачиз диагностикая карта техосмотръёсъя огъя базае люкаськоз. Вераны кулэ, техосмотр ортчытыны быгатэ нимысьтыз аккредитациен огазеяськон гинэ. Воштӥськонъёс кутэмын автобусъёсъя но, табере соосты эскеремез чаклалоз сюрес инспекторъёс. Выльдоно интыосты шаерын улӥсьёс вотэсын кылдытыны чаклам огъя Россия платформа пыр бырйыны быгатозы. Отчы вань улосъёсты пыртыны чаклало. Платформае интыялозы вуоно арын выльдыны малпам объектъёсты. Куара сётон кутскоз оштолэзь пумысен но кыстӥськоз куартолэзь пумозь. Вераны кулэ, Удмуртиын карын улонэз умоятон программая ньыль ар ӵоже 740 азбаръёс но трос калыкез люкась 300 котыр интыос выльдэмын. Туэлы чаклам уж 100 скверъёс, паркъёс, шутэтскон-поръян интыос но 84 азбаръёс. Ваньмыз лэсьтэм уж огъя Россия платформае пыртэмын луоз. Озьы бере, выльдоно интыосты быръем сяна, чакланы луоз быдэстэм ужъёсты но. Нош шаерысь гуртъёсын улонэз воштонэ мыло-кыдо пыриськыны кутско возёсъёс. Соостэк улӥсьёс нокыӵе программаос но пыриськыны ӧз быгатысалзы. Уго котькудаз сямен софинансирование амалэз кулэ каро. Озьы, кылсярысь, Можга ёросысь Пазял гуртын быдэсак сюресъёссэс выльдыны быгатӥзы. Татысь «Родина» возёс элькун но ёрос бюджетъёсысь висъям коньдонлэсь трос аслэсьтыз уксёзэ сётӥз. Юрттэт курытэк, гуртоослэсь кулэяськонзэс адӟыса, лэсьтӥз хоккеен шудон инты но. Пазялысь пиналъёслэн но егитъёслэн но трос тунсыкъяськонъёссы. Пичиослэн но бадӟымъёслэн но кыске туризм. Мукетыз мылкыдэз ӝутон но тазалыкез кылдатон амал — хоккей. Полностью басьтӥм асьме вылэ хоккейный коробка лэсьтыны, полностью отын мар-а писпуос кӧня ке сыло вал, сыӵе интые ми щебень но нуллӥм, асфальт но и коробказэ. Мон ачим ветлӥ Казане учкыны, производство кытын лэсьтӥське со маръёс, пластиковой бортъёсын. 1 миллион 800 сюрс манет тыр хоккей коробка, эшшо 200 сюрс шудӥсьёслы форма. Туннэ кезьыт, шудон интыын буш, но таӵе вакытъёс шерло. Татысь егитъёслэн командазы ёросын котьку сямен вормисьёс пӧлын. Нош Пётр Санников пусъе: гуртоослэсь кулэяськонъёссэс кылымтэ улсын улыны шонер ӧвӧл. Эштос юрттэмен ик Пазялын выльдыны быгатӥзы сюресъёссэс. Кылем арнэз вераса, кык ураммес лэсьтӥм. Ми уксё тырим отчы 1 миллион 500 манет, бюджет тыриз миллион, и улӥсьёс, со урамъёсын улӥсьёс, где-то 114 сюрс тоже тыризы. То есть ваньмы ӵош, получается, ну, хозяйство тросгес тыриз, чем даже бюджет. Поэтому вот кык урамез лэсьтӥм. Табере милям Пазял гуртамы пырыны но, потыны но луэ, куинь ар талэсь азьло туж дэри вал, пиналъёс школае но, нылпи садэ но ветло вал дэри, пушкытӥ тани таӵе тулыс но, сизьыл но дыръя. Мийым Пазял муниципал кылдытэтын вить ӵектос улонэ пыӵаз. Сюресъёс сяна, нылпиослы шудон кык интыос, сквер. Татын юрттӥсьсы вань бере, уго котькуд программа софинансированиез кулэ каре, ӝабырскыса котькуд луонлык борды басьтӥсько. Нош Можга ёросын луонлыкъёссы тросгес. Ёросын милям мынэ проект, озьы ик со нимаське «Инициативное бюджетирование. Наше село», «Мынам гуртэ». Отчы быгато пыриськыны ёросысьтымы, Можга ёросысьтымы вань гуртъёс, вань поселениос. Озьы дорожный фондэз, кудӥз ваське Можга ёросэ, Можга администрациос милям оборотэ пырто. Вань калыклэсь мылкыдзэс, висёнзэ, сюлэм висёнзэ, сюресъёссэс тупатыны тыршо. Пазял муниципал кылдытэт туэлы но ӵектосъёсыныз потӥз ини. Со выль сюресъёс но табере Чужъем но Ключи гуртъёсын. Нош Пазялын шутэтскон инты лэсьтыны чаклало. Лиана Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Туннэ Россиын студент отрядъёслэсь нуналзэс пусъё. Нырысьсэ та праздник куать ар талэсь азьло радъяськиз. Но студентъёслэн отрядъёссы ужаны кутскизы 1959-тӥ арын. Быдэс кунысь егитъёс целинае кошкизы, со дырысен движение кужмояз гинэ. Та вакыт Удмуртиысь студент отрядъёс 2000 пала егитъёсты огазеяло. Елена Кузнецова Ижкарысь гурт академиысь пудо эмъясьёслэн «Спасатели» отрядазы пыриське. Отчы пыри мон нырысетӥ курсын. Мыным туж кельше со отрядын. Ми ужаськом животъёсын, эмъяськом соосты, как ветсанитар, шуом. Туннэ отрядъёс пумиськылӥзы туэ ужъёс сярысь ӵошен малпаськыны. Кылсярысь, ӵектэмын вал гуртлэн арез улсын мукет улосъёсысь гурт улонэн герӟаськем ужен вырись отрядъёсты шаерамы ӧтьыны. Кызьы улӥзы вашкалаосмы? Та юанлы валэктон шедьтыны юртто физика удысын тыршись тодосчиос. Это одна из находок с Варнинского могильника, конец 5-го, 10 века нашей эры, то есть ей точно больше тысячелетия. Вы видите, что это объёмная подвеска. Кипоскесъёс, зундэсъёс, чыртывесьёс — ваньмыз со археологъёсын шедьтэмын 70-тӥ аръёсы Дэбес ёросын. Нош табере соос борды басьтӥськизы физикъёс. Шедьтосъёсты туала электрон микроскопъёс пыр эскеро. Озьы тодыны луэ, вашкалаосмы асьсэос лэсьто вал чебербан арбериосты, яке соос кытысь ке палэнысь ваемын. Кылсярысь, эскерем кускертон зарниен шобыртэмын, нош собере вашкала вакытысь кибашлы ужлэн азинскемез сярысь но. Фольклор но туала эстрада — куинь хоръёслэн репертуарзы. Таӵе аспӧртэм тунсыко йылпумъяськиз «Хоровая триада» ӵектос. Куинь хоръёс бӧрсьысь бӧрсьы вошто ог-огзэс сцена вылын. Таӵе тунсыко проектэз сӥзизы Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 100 ар тырмонлы. По задумке первоначально мы должны были петь ещё и с хором ветеранов, работников культуры, который называется «Хор советской песни». Но из-за пандемии они не смогли принять участие, а предполагалось, что это будет три поколения, три поколения музыкантов. Ваньзы ӵош соос йылпумъясь концертын гинэ ӧз пумиське, соос дэмен берло ӝыны арзэ карсьӧр лагерын но трос часъем репетициосын но. Вал милям туж пӧртэм ужрадъёсмы, пиналъёс, проектмы сюриз карантин вакытэ, соин ик ужрад нуиськиз школаос пушкын, собере гинэ ми потыны быгатӥм лагере. Президентлэн грантэз туж юн юрттэт сётӥз милемлы та ужрадамы, малы ке шуоно, ваньзэ, мар малпам, огъя лэсьтыны ӧм быгатысалмы дыр, элькунысьтымы коньдэтэз гинэ ужамы кутыса. Йылпумъясь концерт нимаз дискъёсын потоз. Со фольклор но туала кырӟанъёсын аспӧртэм бичет луоз. Но «Хоровая триада» ӵектослэн авторъёсыз ужзэс таин йылпумъяны уг малпало на. Президентлэн грантъёсъя фондаз эшшо кык проектэн потыны чаклало. Соос озьы ик хорен кырӟан амалэз азинтонэн герӟаськемын луозы. Борис Петров, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.